Meubandum jeunèh barang-barang haram. Barang haram? Oh. Na rukok sibak barang haram? Ikau peugah lagèe apa lambak ureueng kupeugah. Adak meucarông kèe cit kakèe gubernur Aceh, kon lutông-lutông laén. Ah, lambak. Hah? Bèk ka bahayalkan kon-kon duek keu gubernur ka meungatai, ikah galak jeuet keu gubernur. Putra, meunyoe lôn gubernur rakyat Aceh seunang. Peue sabab? Peue sabab? Kupeubloe aju Aceh, kubagi ubé u sapo rata mandum. Nyoe daripada ureueng nyoe na raseuki, ureueng jéh tan raseuki. Tapeubloe laju Aceh, tabagi ubé u sapo beurata mandum. Mandum troe. Nyan meunan, bèk bangai. Jadi ukeue meunyoe na peureulèe keu jéh, nah, ulôn tuan piléh geutanyoe mandum sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang jawab juga gitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Karena sama-sama jawab, sama-sama salam. Iya. Malam ini Apa Lambak dan Apa Gense tampil di panggung Aceh Police Expo. Coba beri tangan. Iya. Ya. Eh, ganteng. Hana, jujur. Ganteng. Jujur. Meunyoe neupeugah hana ganteng pih hanjeuet. Iya. Oke, luar biasa. Saya lihat begini keramaian, sangat luar biasa. Saya teringat di saat-saat masa muda saya dulu. Kalau sudah ada keramaian begini, nyan ka kudang likot laju. Kumita ni kacang, tik, kurang di cewek. Iya. Eh, abang ini lempar-lempar. Ah, dulu Apa Gense ganteng. Sekarang sudah tinggal gantung. Baik, para hadirin dan seluruh pengunjung sekalian, pada malam ini bersama sederetan artis dari ibu kota dan artis-artis lokal. Saya juga tidak ketinggalan membawa artis yang sangat luar biasa. Siapakah dia? Ini dia artis dari ibu kota Oi, kai lambak kah? Alah, ulang. Ini dia artis dari ibu kota Lampakua. Kobra ulok-ulok kah, ha? Ilôn kupike tanyoe keuneuk peugah dari ibu kota Jawakarta. Rupanya ka ibu kota Lampakua, ka pike lôn ureueng meukat sira. Lambak. Gaya penyanyi bukan begitu. Ini jangankan Lampakua, meu daerah Abu Pedeh pih ka lagèe nyoe penyanyi. Masa penyanyi gitu? Jadi penyanyi kiban cit? Oh, gaya penyanyi, apalagi kalau sudah tampil. Cihôi penyanyi. Itu. Ha, cihôi. Hei, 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 hei. Sini dulu, sini dulu. Apa itu? Masa cihôi? Hei, hei, hei. Bukan gitu. Ngon kèe bèk kamayang. Jéh. Nyoe pat lôn, ha? Ikam nyoe inong, alah. Itu namanya para istri. Ini para suami. Iya. Lambak. Oh. Tapi watèe kapandang aneuk inong wajah-wajah cantik-cantik mandum nah. Ya, ya, ya. Hai. Hai. Bèk kapeugah nyang kon-kon, Melet. Kita seorang laki-laki itu harus jadi suami yang setia. Punya istri cukup satu. Sini. Ikah bak iboh peurumoh? Peurumoh lôn. Pokoknya saya seorang suami punya istri, kita kalau orang laki-laki ini yang setia punya istri satu. Satu di Bireuen, satu di Samalanga, satu di Jeunieb, satu di Banda Aceh. Iboh bak iboh kah? Sudah berapa boh? Padum boh? Hana pakai boh jih. Hai. Enggak, maksudnya meunyoe bahasa Aceh, padum boh kah? Padum droe. Hah? Padum droe katanyong. Oh, hanjeuet ada padum boh? Hanjeuet, peue boh manok, boh iték. Lambak. Ikah tujuan kah watèe kupeugah lôn kah, ikah tujuan ho laén? Hana ho laén lé lôn tujuan meunyoe taneuk meukawen ngon ureueng inong. Iyalah, sabab hana mungken meukawen ngon ureueng agam. Ka nyoe. Jinoe nyang na jibi izin, nyang hanjeuet lé adalah meunikah siri. Meunyoe meunikah poligami jeuet, ka ibi izin. Hai Lambak. Bèk ka peurunoe lôn. Nyoe lôn ka tuha, Lambak. Lôn ka tuha. Nyang peugah muda soe? Meunyoe lôn beda. Lôn terkenal di Aceh, Apa Lambak adalah ureueng terganteng di Aceh. Nyalah, hana malée. Lôn keuturonan ganteng meusaboh rumoh ku. Yo, buka. Jadi, bunoe kapeugah kan gaya penyanyi. Gaya penyanyi jih kon lagée nyan. Kiban cit? Ya, nyoe contoh, contoh. Contoh lagée penyanyi-penyanyi nyang ka lheueh takalon. Kapala kah lé, Pak. Pat. Duduk. Ya, ci gaya penyanyi. Ka ci hôi kah? Pokok jih ka ci hôi. Pura-pura jih nyoe penyanyi dari Jakarta. Penyanyi Jakarta. Ya, nyoe lôn, lôn. Lôn. Kah, ka hôi lôn. Hôi kah? Oke. Oh, ya, ya. Baiklah. Golom. Para hadirin dan hadirat, aneuk drien dan aneuk langsat, muslimin dan muslimat yang gohlom kawin maupun yang gohlom sunat. Inilah dia penyakit kita, kon. Ka meunan, ka kalon, ka kalon, ka penyanyi, ka cika keudeh, ka keudeh. Oh, lôn keudeh. Baik. Kah gaya, gaya kah. Oh, meunoe. Ya. Bèk kajak laju kandong, inan kandong. Inan, ya, meunan. Gaya penyanyi Jakarta pakriban? Ha? Nyan pane na ka lagèe sangkot, oh, bak blang nyan. Hey, bro. Kita harus don't worry, be happy, okay? So beautiful and neat. You, bro? Oh my God. And you speak English? I no speak Aceh, I speak Germany, I speak Japanese, I speak Turkinese, Arabiese. You speak? Jadi kah Arabiese dulu? Why? Oke. Gaya, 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 gaya. Gaya. Inilah penyanyi kita yang tak asing lagi. Ka paléng peureuteh lagèe pancuri manok, oh, ureueng. Kiban cit? Iji gaya beulagak. Hai Lambak, keunoe kajak lé, keunoe kajak lé. Pak Kudang. Kah hai Dato, jinoe suasana Aceh semakin damai. Semakin damai. Iya, dengan acara ulang tahun Bhayangkara yang ke-73 thon. Bhayangkara nyan ureueng agam. Meunyoe bak ureueng inong? Bayangkari. Meunyoe bak rakyat? Bayangkaru. Hei! Bèk ka bayang-bayang karu lé, nyoe ka aman. Aman. Iya. Oh, meunan. Jadi uroe nyoe bayang. Bukan ke beulagak. Hah? Ke beulagak. Hai, ilôn bèk an ku ke ku seunyum mantong ni inong na nyang pansan ni. Luwat ih, luwat ih. Baroe kan? Lhèe droe ni inong meuriti jak imè proposal jak lamar lôn. Alah, cocok. Boka. Meunyoe kah memang beutôi-beutôi aneuk inong nyan aneuk dara gob. Nyan aneuk dara gob nyan itu paling dihargai. Yang pertama kita hargai sebagai dia punya orang tua. Punya orang tua. Iya. Punya mama, punya ayah. Ya. Ya, itu kalau jemput cewek ke rumah itu jangan sampai tidak minta izin pada orang tuanya. Saya kalau jemput istri saya itu nggak minta izin. Bukan istri. Siapa juga? Peurumoh, contoh ini cewek. Heeh. Ini seorang cewek yang cantik. Alah. Pat cocok cantik je droe keuh. Peureuteh lutông hi keuh. Pura-pura. Oh, pura-pura. Iya, pura-pura cewek cantik ka idong ka lagak. Heeh. Iya, nyoe kajak karayu. Heeh. Bang, ikah ka lakèe idin. Heeh. Inoe na mak. Mak. Na mak. Inoe na yah. Yah. Inoe cewek. Inan cewek. Inoe yah. Ideh lakoe jih. Bah. Nyan peurumoh gob. Oh, meunyoe na lakoe peurumoh. Iji ban tajak jih kon talakèe bak yah ilèe. Heeh. Yah. Heeh. Nyoe lôn. Ka kutoh. Ka kutoh, ha? Iya. Heeh. Nyoe yah ilèe. Heeh. Jak bak yah ilèe. Heeh. Assalamualaikum, Ayah. Geutok-tok pintoe, tambong nyoe pintoe. Pat pintoe? Nyoe. Pura-pura, hai. Alah, bit. Tok-tok pintoe. Jinoe ka canggih pakai bel. Heeh. Tet. Ya. Iya. Heeh. Assalamualaikum. Jak keunoe. Ya. Nyoe yah. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam. Idan padub boh peurumoh kah, Yah? Galah, bit. Ka tanyong. Ya, ya. Ha. Malam ni, contoh, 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 contoh. Contoh. Ya, contoh. Kah yah jih lé. Ha, ha. Ya. Hello, ya. Assalamualaikum, ya. Pajan kumeukawen ngon mak kah? Tanyoe kaya keu keuloe, ya, pajan. Jangan macam-macam kau, jangan asal menghujat. Bukan menghujat lah, Mak. Nyoe pura-pura, meunyoe lagèe nyan muka kah, duna yum mak kah, Mak. Heh, Kok hék tu jih sidroe? Pura-pura hai jadok. Oh, pura-pura. Ih. Eh, nyoe kon lé jameun seumupo. Nyoe jinoe bèk kapike kiban nikah. Ilôn bèk an kah polisi atau tentara kulawan. Hei, hanjeuet awak, hanjeuet. Pusat saya hanjeuet. Nyan salah. Kiban salah awaknyan hana adé. Ah. Arak hana adé. Kiban adé, masa polisi jeuet sôk bajèe preman, tapi preman jeuet sôk bajèe polisi? Nyan ka hana adé. Nyan keuh bangai troh u gu. Di, nyan troh u gu bangai ka. Ilôn hana troh u gu, lewat bacut. Pucuk. Ilôn nyang leubeh lôn sayang lom kon, nyoe lôn eu di lôn. Jadi, saya melihat di jalan itu, Alah, bahasa Indonesia peugah haba. Polisi lalu lintas, ya kan, memeriksa itu bagus. Tapi yang sangat saya sayangkan, tidak ada honor, tidak ada gaji adalah polisi tidur. Yalah, bit. Diinjak sama sepeda, diinjak sama motor, tapi nggak ada yang bayar honor. Jangankan honor, uang minum pun nggak ada. Jih polisi tidur, polisi tidur nyan jih kon ureueng. Kon ureueng polisi tidur. Kon ureueng. Nyan polisi tidur nyang meunoe kan? Ah, nyang nyan. Oh, nyang meunoe. Ah, ah. Oh. Nyan polisi tidur. Polisi tidur. Ah. Meunyoe nyang meunoe polisi teuhah. Nyan hana lé polisi tidur ka jalan brok. Oh, jalan brok. Oh, lubang tidur. Oh, lubang tidur. Jadi lambak. Nyan lagèe meunoe haba bèk lé ka peuteubiet. Bahwa iji tanyoe hanjeuet tasôk bajèe polisi. Wajarlah. Polisi ka resmi, nyan adalah alat negara. Pane alat nyan? Nyan ka ureueng pane alat. Alat iji boh bak eungkôt sie, boh bak jih, nyan keu alat. Meunyoe meunan lambak ka keuhai kujih ka inoe ka hibur lé saboh penonton deungon saboh lagu, yaitu Musik. Ya! One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ya, ya, jaroe watèe, ayo. Ayo. Ya, mandum, mandum. Amat Péng, Amat Péng, toh geunteut lé geujur kaméng. Amat Péng, Amat Péng, toh geunteut jiplueng kaméng. Jiplueng angén, alèh geujur asèe di kaméng. Amat Péng, Amat Péng, Amat Péng, Amat Péng. Amat Péng, hai. Joget. Hai, nyoe kon jameun thok-thok gob, beuh. Bahaya. Goyang meusapat, tak meunoe-meunoe. Goyang meunoe lah. Ngon gobnyan di Inggris, Mister Ben. Nyoe di Aceh nan gobnyan Amat Péng. Di Perancis nan gobnyan Mister Gen. Nyoe di Aceh teutap jihôi Amat Péng. Amat Péng gobnyan keuh. Nan gobnyan di Hollywood, Mister Bean. Meunyoe di Aceh teutap jihôi Amat Péng. Awak Hong Kong jihôi gobnyan Jackie Chan. Meunyoe di Aceh teutap geuhôi Meunyoe na neujak keudè Lam Barô, toko meuatô meubanja. Meunyoe kah dara ka mita judo, bèk katueng linto nyoe apa gente. Hai! Meunyoe nyan ka teumé keu linto keu kah. Ku. Hai. Rugoe. Lôn na peurumoh droe ku. Saban, ilôn na peurumoh droe ku cit, cuma nyoe na lhèe droe trok ya lamar lôn. Nyoe ya lamar aneuk nyoe, meunyoe ka lamar, meunyoe aneuk nyoe lamar kah, kah beuruntung aneuk nyoe ka musibah, hai. Kon musibah. Ha. Ucit. Ha? Ancô ilée. Reuloh. Bapak, peue nyang tapeugah jeuet. Ya. Deungon ulang tahun Bhayangkara nyoe, memang tanyoe mengingatkan kepada polisi Aceh ilée dan begitu, kan? Ya. Meunyoe jinoe sangat luar biasa kah? Beutôi. Apa? Ikah awak cakap beutôi, kan deungoe ilée. Ya. Kan deungoe ilée. Bahwa geutanyoe nyoe bèk sagai-sagai tapeubuet keusalahan. Baik pembunuhan, baik narkoba, baik apa saja, nyan meunyoe polisi nyoe cukôp mangat bèk mita teuh. Nyan keuh. Kupatéh ilôn. Pakri jeuet kupatéh? Kiban kupatéh. Narkoba kan? Nyan keuh. Nikah na ka pakai narkoba? Lôn na. Deh, hanjeuet lah, Pak. Hanjeuet nyoe hana ilôn. Ilôn asai meurumpok ureueng narkoba langsung. Peue nyan? Narkok sibak. Alah. Itu narkoba, jangan goblok lu. Hei! Oh. Maksud jih, narkoba nyan ka itamong bandum jenis barang-barang haram. Barang haram? Oh. Narkok sibak barang haram? Ikah peugah lagèe apa lambak ureueng kupeugah. Adak meucarông kèe cit kakèe gubernur Aceh kon lutông-lutông laén. Ah, lambak! Hah? Bèk ka bahayalkan kon-kon duek keu gubernur kon mangat that. Ikah galak jeuet keu gubernur. Putra, meunyoe lôn gubernur rakyat Aceh seunang. Peue sabab? Peue sabab? Kupeubloe aju Aceh, kubagi ubé u sapo rata mandum. Nyoe daripada ureueng nyoe na raseuki, ureueng jih tan raseuki. Tapeubloe laju Aceh, tabagi ubé u sapo beurata mandum. Mandum troe. Nyan meunan, bèk bangai. Jadi ukeue meunyoe na peureulèe keu jih, nah, ulôn tuan piléh geutanyoe mandum sama-sama rakyat Aceh. Jadi, oh noe mantong mukadimah daripada kamoe, dari grup lawak Apa Lambak bersama dengan Mister Gense. Yes, oke, don't worry, be happy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.